নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ এণ্ড এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলৈ আগবঢ়া আগতে বলক আজিৰ কোট অফ দ্য ডে টো চাই লওঁ falling down is not a failure comes when you stay where you have fallen by Socrates. This is such a significant quote. You see, আমি আসলতে কোনবা এটা ড্ৰিমছ বিলাক এচিভ কৰিবলৈ হলে এটা ৰুট লওঁ হয়নে য'ত আমাৰ হাৰ্ড ৱৰ্ক পেশেন্স কনসিস্টেন্সি গোটেইখিনি ইনপুটটো দিওঁ বাট কেতিয়াবা আসলতে আমি ভাবা ধৰণে সেই ৰিজাল্টটো নাপাবও পাৰোঁ ৰাইট সো টেকনিক্যালি যদি ক'বলৈ চাওঁ হেতু আমি বিফলতাৰ সন্মুখীন হওঁ আৰু হেতু হৈছে ফেইলাৰ ৰাইট কিন্তু ফেইলাৰ একো এবনৰ্মেল বস্তু নহয় ইটস নৰ্মেল সকলোৱে ফেইল কৰে এনেকুৱা এটা মই আজিলৈকে ষ্টৰী দেখা নাই য'ত কোনবা এজন ব্যক্তিয়ে overnight success পাইছে without facing any hurdles right this failure is a part of life ইয়াৰ পৰাই আমি মোল্ড হওঁ ইয়াৰ পৰাই আমাৰ গোটেই পাৰসেপশন চেঞ্জ হয় ইয়াৰ পৰাই আমি আৰু বেছি ষ্ট্ৰং হৈ ওলাম সো যেতিয়া আমি ভবামতে কামবোৰ নহয় মানে বিফলতাৰ সন্মুখীন যেতিয়া আমি হওঁ সো এণ্ড এট দ্যাট পইণ্ট অফ টাইম বেয়া লগাটো স্বাভাৱিক হয় বেয়া লাগিবই দিয়কচোন আমি ইমান কষ্ট কৰিছিলোঁ ইমান আমি হোপফুল আছিলোঁ যে এইখিনি ড্ৰিমছখিনি আমি এচিভ কৰিম বাট আনফৰ্চুনেটলি নহ'ল ডেটছ কোৱাইট নৰ্মেল ৰাইট বাট হোৱাট ইজ নট নৰ্মেল ইজ ডেট আপুনি যদি সেই একেটা জেগাতে ইউ আৰ দেয়াৰ ফৰ লংগাৰ পিৰিয়ড অফ টাইম ইউ আৰ টেকিং ফৰ এভাৰ টু মুভ অন ৰাইট বিকজ যদি আপুনি ৰিজিলিয়েণ্ট নহয় যে আপুনি পঢ়িলে ঠিক আছে বিফলতা হ'ল ইউ হ্যাভ ফেইল ইন দিস প্ৰসেস বাট দ্যাটস ওকে এভৰিওয়ান ফেইলস গেট আপ এগেইন এণ্ড মুভ টুৱাৰ্ডছ ইয়ৰ সাকসেস ৰাইট হেতু হইলে আপুনি হে ৰিজিলিয়েণ্ট হ'ব বাট আপুনি যদি হে একেটাতে আছে ডিপ্ৰেস হৈ আছে মন চনটো বেয়া ৰাইট একো আপুনি না আগলৈ যাব পাৰিছে না পিছলৈ যাব পাৰিছে একে জেগাতে যেতিয়া থাকে প্ৰথম কথা হ'ল একো আপুনি প্ৰডাক্টিভিটি কৰা নাই হয়নে you're wasting this precious life দ্বিতীয়তে আপুনি একো হ্যাপি নাথাকিব you will not be content at all যেতিয়া আপুনি এটা forward leap লব when you will get up again right আপুনি আগৰ যেটো আপোনাৰ স্কিন আছে তো শেড কৰিব এণ্ড এটা নতুন ধৰণে এটা উদ্যম আহি যাব আপোনাৰ য'ত আপুনি দুগুণ কষ্টৰে আকৌ আগবাঢ়িবলৈ চেষ্টা কৰিব right that's the beauty of life right you move on you go on আৰু যদি একেটা জেগাতে আমি থাকো আমি না আমি গ্ৰো কৰিম না আমি কিবা হ্যাপি হম একোই নহম দেখোন এণ্ড হেতুহে একচুৱেল ফেইলাৰ বুজাব অলৰাইট ওকে আৰু এইখিনি হৈছে আজি টপিকসমূহ যিবোৰ আমি ডিছকাছ কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্ষ্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দি আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা গামোচা গেটছ জিঅ'গ্ৰাফিকেল ইণ্ডিকেশ্যন GI tag and this particular topic is very important from our exam perspective as well right GS paper 3 সন্দৰ্ভত এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় লগতে GS paper 5 আসাম ইস্যুজ বহুত ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় সো কারেন্ট নিউজ তো আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে আমাৰ অসমৰ গৌৰৱ যেটো আমাৰ স্বাভিমান জড়িত হৈ আছে আমাৰ গামোচাখন ইট গট দি GI tag ৰাইট 2019 চনতে আসলতে এই প্ৰসেসটো চলাইছিলে তেতিয়া আমি ভাবিছিলো যে GI tag পাম কিন্তু কিছুমান আসলে ডিফিকাল্টি কিছুমান আহিলে মাজতে কিন্তু নেৰানেপৰা প্ৰচেষ্টাত আজি গামোচাখনে আমাৰ GI tag টো লবলৈ সক্ষম হ'ল ঠিক আছে So what is actually a geographical indication? But GI tag আমি যেটো কম কি হয় ন A GI tag is primarily an agriculture, natural or manufactured product. দেখিছেনে agriculture হ'ব পাৰে naturalও হ'ব পাৰে হয়নে আৰু manufactured product basically handicrafts বা industrial goods হ'ব right originating from a definite geographical territory এটা যেনেকে গুটে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত এই গামোচাখন আপুনি আন ঠাইত নাপায় অকল আমাৰ অসমতে পায় হয়নে সো হে তাৰ সিগনিফিকেন্সটো আহি গৈছে কিন্তু আজিৰ দিনত আমি দেখিছো বহুত আসলে ডুপ্লিকেট আহি গৈছে হয়নে যিখিনি আমাৰ আখি খুটা লৈখিনি গামোচাখন বনোৱা হয় যেটো কটন হয় বহুত কোমল হয় অন্তিয়াতে আমি দেখিছো কিবা ৰাফ ক্লথ যিখিনি আমি চিপ মেটেৰিয়েলি বনোৱা তেনেকুৱা আমাৰ গোটে মাৰ্কেটত ইনফ্লাক্স কৰিছে সো হেবিলাক মিটিগেট কৰিবলৈ GI tag বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে হয়নে বেলে কোনবা এখন ৰাজ্যত সে সাপোজ গুজৰাটত কোমাই চাইছে ইমান গামোচাখন ইমান প্ৰচলন হৈ আছে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াও দেখোন লৈ থাকে কি কেনেকুৱানো হয় লবলৈ চেষ্টা কৰে তেওঁ ঠিক আছে সো তেওঁ যদি কাবাক থ্ৰু অনলাইন প্লেটফৰ্ম লব বিচাৰিছে তাত গৈ কিনি যদি এনেকুৱা ডুপ্লিকেট ধৰণৰ গামোচাবোৰ পায় য'ত একেবাৰে কোৱালিটিটো বেয়া হয়নে ৰাফ হয় তেতিয়া তেওঁ আমাৰ গামোচাখনৰ প্ৰতি ধাৰণাটো কেনেকুৱা হয় ইমান ভাল নহয় দেখোন তেনেকুৱা আহিব হয়নে সো তেনেকে আমাক গুডউইল এটা হেৰাই যাব কিন্তু যেতিয়া GI tag এটা আহি যাব লগতে ইয়াৰ গুডউইলটো লগতে
ইনটেক হৈ থাকিব হয়নে যে এটো পিওর অসমৰে তাতে তাত বোৱা এই গামোচা হয় ঠিক আছে so typically such a name conveys an assurance of quality and distinctiveness which is essentially attributable to the place of its origin right so that is basically geographical indication tag significance homo ki hoy আমি already পাতিছো যাতে misuse নকৰে হয়নে once the GI protection is granted no other producer can misuse the name to market similar products এটা বেছি দূৰলে নগৈ আমি অসমতে দেখিছো কিমান বেছি আসতে ইনফ্লাক্স হৈছে এনেকুৱা ডুপ্লিকেট গামোচা হমু হয়নে অসমতে এনেকুৱা হৈ আছে সো এই GI tag টো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে it also provides comfort to customers about the authenticity of the product হয়নে যে সকলে আসলে কাস্টমাৰ সকলে লব বিচাৰিব তেওঁলোকো এটা অ্যাসুৰেন্স পাব যে এইখিনি একদম অথেন্টিক হয় right that is the significance of GI tag so who is registered proprietor of a geographical indication any association of person producers organization or authority established by or under the law can be registered proprietor right their name should be entered in the register of the geographical indication as registered proprietor for the geographical indication applied for right logote jodi sa how long the registration of the geographical indication is valid right enoka dhonor proshno prelims ok hudibo pare so the registration of geographical indication is valid for a period of 10 years prothom 10 bochor karone etu valid hobo tar piছত it can be renewed for sure right for time to time for further period of 10 years each in 10 bochor ke renew hoi thakibo thik ase লগতে আমি জনা উচিত যে in India geographical indication registration is administered by the Geographical Indications of Good Registration and Protection Act of 1999 right এটো মনত থব ইয়াৰ অন্তৰ্গততে আসলে GI টো ৰেজিস্টাৰ কৰা হয় আমাৰ ভাৰতত which came into force with effect from the September 2003 আৰু যেটো প্ৰথম product which was accorded with GI tag was Darjeeling tea হয়নে Darjeeling tea প্ৰথম GI tag টো লবলে লাভবান হৈছিল তাৰ পিছত আহু আমাৰ গামোচা লৈ গামোচা কথা যদি চাও সো গামোচা a hand woven rectangular cotton piece of cloth with red borders and different designs and motif right আমাৰ যিখন গামোচাখন হেতু বেসিক্যালি ৰেক্টেঙ্গুলাৰ হয় আৰু যত সাধাৰণতে যেটো ৰঙৰ ডিস্টিংগুইশ হয় হেতু হৈছে ৰঙা আৰু বগা থাকে তাত হয়নে আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ ডিজাইন তাত দেখা হয় আৰু যদি অৰিজিন অফ দা নেম যদি আমি চাও literally translated যদি আমি এনে ভাবি চাও গা মানে হৈছে বডি এন্ড মোসা মানে হৈছে ওয়াইফ হয়নে গা ধোৱা পাছত যে গা মুছিবলৈ হেতু গামোচা কিন্তু হেতু আসলতে মিসলিডিং বুলি কৈছে হেতু আসলতে নহয় কেত কোৱা হৈছে যে the word gamusa is derived from the Kamrupi word কোপা derive কৈছে Kamrupi word যাৰ নাম হৈছে গামছা right so আমাৰ ভগৱত পুৰাণ হে অল্টাৰটো আসলতে কভাৰ কৰিবলৈ যেটো লোৱা হৈছিল হে piece of cloth হেতু গামছাও বুলি কোৱা হৈছিল এই গামছাখন তাৰ লগতে আমাৰ গতে অসমীয়া স্বাভিমানটো ইয়াৰ লগত জড়িত হৈছে হয়নে আমি কিবা যদি ৰিলিজিয়াছ এক্টিভিটি কৰিব চাও বা আমাৰ কালচাৰাল কিবা নীতি নিয়ম যদি বিচাৰো বা কাবাক অনাৰ কৰিবলৈ হলে আমি আমাৰ গামছাখনে লওঁ The gamusa has its original form either the Thai people or from other people in the East and Southeast Asia using similar article. ঠিক আছে So this was about the gamusa. Ita registration process to sound. Keneke process to loa hoy keneke particular eta hamogri ba enoka agricultural things ba handicrafts hokol GI tag to lab kore. So prothomote application dia hoy hoyne tarpasot application to dia pasot document examination hoy yat এই যেটো process to second process to যেটো হয় তাত যদি কোনবা অবজেকশন ৰাখে সো এই অবজেক্ট কৰা মানুহজনক বা হে সকল ব্যক্তিক তেনেকুৱা এটা অপৰচুনিটি দিয়া হ'ব যে কিয় অবজেক্ট কৰিছে ৰাইট আৰু হেতু যদি অকমান লেজিট হয় সে এটো অবজেকশন কৰাৰ বিষয় হয় and that is legit তেতিয়া এটো ৰিফিউজ কৰা হ'ব ঠিক আছে otherwise যদি এনেকুৱা ধৰণৰ ইনস্টেন্স নহয় তেতিয়া এটো একচেপ্ট কৰা হ'ব তাৰপিছত এডভাৰটাইজমেন্ট দিয়া হ'ব অন দা এপ্লিকেশন দা GI জাৰ্নেল যে কুমা আৰু আছে নেকি অপজিশন কৰিবলৈ যে এটো নহয় এটো আমাৰ হে হয়
In that case, etu ako sabo tat hoti hosa hoy ne misa hoy, right? That allow or refuse kora hobo. Taso ako ya joti allowed refuse kore tite appeal to IPAB kora hoy. ঠিক আছে? যদি এনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা নঘটে তো ডাইৰেক্টলি ইট উইল গো টু দ্য এন্ট্ৰি ইন দ্য GI register আৰু ফাইনালি ৰেজিষ্ট্ৰেচন সাৰ্টিফিকেট ইস্যু কৰা হয় হয়নে আমাৰ যেটা আগৰ পূৰ্বে আমি দেখিছো যেটা আমাৰ গামোচাখন 2019 ত কৰা হৈছে তাতে আসলতে ইয়াতে কিছুমান objections সমূহ আহিছিলে হেকানে ইমান দিন ললে ৰাইট বাট ফৰচুনেটলি আমাৰ এটা গামোচাখনে GI tag টো পালে so with this আমাৰ prelims based question এটা দিয়া হৈছে a topic a particular question to attempt koribo moving forward our next topic is taken from the Hindu National Policy of Rare Diseases and this particular topic is important from GS paper 3 health segment right so current context to le sao keneke rare disease kotha hile yat kwa hol je Rajya Sabha member ekoraki teo asolte parliament in national policy of rare diseases iman benefit koibo pora nai right patients okolok iman bhalke protect koibo pora nai he khota to asole raise koile tat tar pai asolte e national policy of rare disease to bahut besi hype loise so a policy to discuss kor agote আমি জানি লোৱাটো উচিত যে rare diseases নো হয় কি right a rare disease is a disease that affects a smaller percentage of population compared to other diseases right so আমি দেখা পাইছো যে যেটো rare disease নামতে আমি গম পাইছো rare খুব কম মানুহক এটো attack কৰে right there is no universally accepted definition of rare disease হয়নে so rare disease কিনো তেনেকুৱা ধৰণৰ universal definition ইতালকে হোৱা নাই the definition accepted in United States is that it is a disease that afflicts fewer than 2 lakhs people হয়নে US or মতে যি সকল বেমাৰ আসলতে 2 লাখ মানুহত কমত তেওঁলোকে এফেক্ট হৈছে তেতিয়া হেখিনি বেমাৰ আসলতে rare disease বুলি মানি লোৱা হয় this definition is also accepted by the National Organization for Rare Disease right not in India asole etwe ami accept kolosu a particular definition to rare disease came to be known as orphan disease because pharmaceutical companies were not ready to adopt them and develop drugs for them because of the low prevalence right it a pharmaceutical companies blake keneke work kore তেওঁলোকে ডিমান্ড তো সাপো যত ডিমান্ড আছে হেখিনি ড্ৰাগ বনাবলৈ সাবো হয়নে যত rare disease যদি 100টা ভিতৰত এটা মানুহ কিনিবলৈ আহে তাত মানুহজনৰ লাভ নহব and unfortunately a pharmaceutical companies are least bothered to develop any such kind of drugs right so a বেমাৰ বিলাকৰ কাৰণে যিখিনি orphan disease বুলি কোৱা হয় হয়নে that is why the drug used to treat or manage rare diseases are known orphan drugs The World Health Organization defines a rare disease as an often debilitating lifelong disease or disorder conditioning with a prevalence of 1 or less per 1000 population. Right? 1000 population majority eta tenoka dhonor disease ahi jai jetu unique hoy. Tita asolte World Health Organization koise etu rare disease hoy. It is estimated that there are about 7000 rare diseases. So kiman besi 7000 rare diseases. Right? Aru tar kono drug eta loke hua nai. একো মেডিসিন নাই হেতু হসাকৈ চিন্তনীয় বিষয় এটা আমি যদি ৰেয়াৰ ডিজিজ ইন ইন্ডিয়া যদি চাও আপোনাক আচৰিত হ'ব যে ইন ইন্ডিয়া there are 76 to 72 million people affected by rare diseases সব কিমান বেছি ম্যাসিভ হয় হয়নে যা কোনো ট্ৰিটমেন্ট নাই সো কিমান বেছি তেওঁলোকৰ অসুবিধা হৈছে about 450 rare diseases have been recorded in India some of the common rare diseases affecting people in India are autoimmune diseases. Autoimmune disease মানে যত healthy cells বিলাকে নিজৰ ওপৰত তেওঁলোকে attack কৰে হয়নে এনেকা বহুত হৈছে মই বহুত শুনিছো ইভেন মোৰ চিনাকি মানুহৰ এনেকা ধৰণৰ প্ৰবলেম হোৱা দেখিছো যত নিজৰ আসলে হেলদি সেলস বিলাকে তেওঁলোকে ডিটেক্ট কৰিব নোৱাৰে কোনটো বেয়া মানে সেল হয় বা কোনটো ভাল হয় নিজৰ হেলদি সেলস বিলাকতে অ্যাটাক কৰে তাৰছত গৰ্চাছ ডিজিজ হৈছে হেমোফিলিয়া হৈছে সিকল সেল এনিমিয়া হৈছে ৰাইট যত সেল বিলাক অকমান এনেকা ধৰণৰ হৈ যায় ৰাইট থ্যালাসেমিয়া প্ৰাইমাৰী ইমিউনোডেফিচিয়েন্সি ইন চিলড্ৰেন lysosomal storage disorders such as Pompe diseases cystic fibrosis right yes and so on এনেকুৱা ধৰণৰ যিবিলাক নামও আমি তেনেকুৱা শুনাই নাই এনেকুৱা ধৰণৰ
বেমাৰবিলাক সাধাৰণতে ৰেয়াৰ ডিজিজেছ বুলি মানি লোৱা হৈছে ঠিক আছে So identification and treatment of rare disease is a challenge obviously because of the general lack of awareness. Also the field is complex and heterogeneous one where research is still in the nascent stage. For many rare diseases there are no diagnostic tests and even if there are they are largely unavailable. Right? So rare disease is quite a concerned topic. Right? So why there are so many rare diseases in India? Jot belage koise 2 lakhot ko kom মানুহৰ জতি হয় হেতু rare disease কিন্তু জত কি আমরা ভাৰতত দেখিছো ইমান millions of people are affected with rare diseases right so according to some experts there are higher incidence of rare disease in India because of the practice of consanguineous marriages right নিজৰ family ভিতৰতে জতি marriages ইত্যাদি হয় তেটা কি হয় তেওঁলোকৰ যিখিনি ব্ৰিডিং হয় সেইখিনি আৰু বেছি হেলদি নহয় হয়নে আৰু তেওঁলোকে এডপ্ট কৰিবলৈও দিগদাৰ পায় আৰু তেওঁলোকৰ খুব বেছি স্কিনৰ প্ৰবলেম হয় তেনেকুৱা দেখা পোৱা গৈছে হয়নে সো মোষ্ট অফ দি ৰিজন ইজ এইটোৱে যে নিজৰ ফ্যামিলি ভিতৰতে যদি বিয়া বাৰু কৰা হয় হে rare diseases to telokok basi effect kore right the most common rare diseases in India are lysosomal storage disorders to LSD kwa hoy rare diseases make life difficult not only because treatment are not defined for many of them but also because of the fact that many of them cause a huge financial burden on patients and families hone hetu to koboi na lage enokai manublakor gutte misery ahi pore gutte family to borbad hoy jay right jar kono treatment nai ki koribo ketiba wrong treatment to hoy jay right on average the cost of treatment of exorbitant ranging from 40 lakh to 1.60 crore per year that's massive right so ekhini ami dekha pa goise of 5.4 to 6.5 lakh number of people in Hyderabad a population of 90 lakh who suffer from rare diseases there's a 40% chances of error in diagnosis during patient's first disease ya pa asore bahut khini wrong treatment hoy jay right this is very concerning topic so 80% of the diseases occur at the birth and are genetic in nature our tar bhitor 50% babies born with a rare disease die within a year of birth right so this is the scenario in India now let's move on to this national policy of rare disease jot amar parliament koise se MP agoraki je iman khini jitu uddesho loi ana hoise hekhini teloke hokkom koibo pa nai hoine so it was notified by the Ministry of Health and Family Welfare in March 2021 for the treatment of the rare disease patients salient features homo asle provision for financial support right karon iman besi financial need hoye pore so he khetot financial support eta agbohwa hoy of up to rupees 50 lakh to the patient suffering from any category of rare disease right treatment in any of the 8 center of excellence identified for the diagnosis prevention and treatment of the rare diseases 5 nidan kendras have been set up for genetic testing and counseling services right other kind of features that is some setting up an initial state corpus of 100 crore that's a center state ratio of this corpus is 60:40 right center is 60% fund allowed koibo whereas state has to be at 40% right funds of what has it sound funds for rare genetic disorders only encourage public sector undertaking due to CSR hoise jikhini asolte company homu teoloke so profit 2% asolte enoka corporate social responsibility dibo lage মানে সমাজৰ কাৰণে ভাল কাম কৰিব লাগে হেখিনি আমি ইয়াতে তেওঁলোকক লৈ লব পাৰো attach কৰি লব পাৰো right free and supportive services for families below the poverty line right so jitu a rare disease to it has been identified and categorized into 3 groups tinta groupot asore bhag kora hoise jitu group 1 hoy eto asole one time curative treatment about asolte eto treat koribo para jay thik ase jitu group 2 hoy diseases requiring long time lifelong treatment right group 2 asole okman lifelong ba long term treatment bisare having relatively lower cost of treatment and benefits have been documented in literature and annual or more frequent surveillance is required
right? As it to group 3 sound, diseases for which definitive treatment is available, but challenges are to make optimal patient selection for benefit, high cost, and lifelong therapy. So a rare diseases to a particular যেটো policy আনা হৈছে তাৰ অন্তৰ্গত তিনিটা ভাগত ভাগ কৰা হৈছে যেটো group 1, group 2 and group 3. Group 1 ৰ যেটো এবাৰতে আসলতে ট্ৰিট কৰিব পৰা যায়. Group 2 অলপ it takes a long term and lifelong treatment আৰু ইয়াৰ যেটো cost অকমান relatively low হয় হয়নে whereas যেটো group 3 হয় ইয়াত অকমান definitive treatment দৰকাৰ হয় but challenges are to make optimal patient selection আৰু ইয়াৰ আসলে বহুত high cost দৰকাৰ হয় হয়নে so এইকিটা হৈছে 3 group of rare diseases which is identified under this policy. All right. আৰু এই যে পলিচিটো আনা হৈছিলে ইয়াৰ এইম হৈছিলে যে to increase focus on indigenous research and local production of medicine. That's to lower the cost of treatment of rare diseases, how to screen and detect rare disease early at the early stages, which will in turn help in the prevention. Right? এইটো এইম লৈ আনা হৈছিলে. Other initiatives of the Department of Pharmaceuticals had initiated the implementation of production linked incentive to PLI. PLI was a separate production government to help produce incentives homodie. So the pharmaceuticals are least bordered, right? Because it often drugs is a below iman demand napai. He can develop no kore. So in that case joti government অলপ help কৰি দিয়ে PLI আদি কৰি জতি অকমান তেওঁলোকক আগবঢ়ায় তেতিয়া হয়তো তেওঁলোকে এনেকুৱা ড্ৰাগছ সমূহ ডেভেলপ কৰিবলৈ বিচাৰিব right an orphan drug is a pharmaceutical agent developed to treat medical condition which because they are so rare would be profitable to produce without government assistance. The Department of Revenue has given exemption from basic custom duties to drugs or medicines which are used in the treatment of the rare diseases when imported by the Center of the Excellence. Right? So these are some of the other disease initiative to counter these rare diseases. All right? So based on this particular topic, a particular means answer writing practice question has been brought up. Kindly question to attempt koribo. And moving forward, our next topic is taken from the Indian Express. T-cell acute lymphoblastic leukemia. Zito T-all bilu kwa hoy. Right? And enokwa dhonar topic bila bahut important hoy pore. UPSC bikhekoi bahut hude. Right? Prelims perspective. Eba APSC mi nabano ahi jabo pare. So in that case, this is an important topic from GS3 also prelims perspective. So current context to hoise recently, the experimental treatment called base editing gave groundbreaking results in declaring a T-all cancer. Right? Eta ekhini hoi poribo bahut important. Karon ami dekhisu je previously jiman khini UPSC or prelims hudi ase T-cell or kotha hude Cas9 or kotha hude CRISPR or kotha hude apnaloke saise. So enoka developments like important hoy pore from our exam perspective, right? Eniu ami jani thoto usit eta T-all ki hoy. So recently egoraki teenager horoswali egoraki she was diagnosed with a particular type of blood cancer. Right, she was diagnosed with a kind of blood cancer known as T-cell acute lymphoblastic leukemia. Zero T-all kwa hoy. When it now the T-all affect the stem cell in the bone marrow that produces a particular kind of white blood cells called T lymphocytes. This cell provide a person's immunity by killing cells carrying infections, activating other immune cells and regulating the immune response. So at least 20% of these white blood cells are atypical as they accumulate the bone marrow and they crowded out good WBC and hence weaken the immune system, right? So to white blood cell তেওঁলোকে হদে protect কৰে, right? কিবা যদি unhealthy কিবা cells আইছে হেখিনি তেওঁলোকে খাই পেলাই, right? এনেকে আসলে immune system to আর গঠন হয় কিন্তু ইয়া দেখা পোৱা গৈছে যে হেখিনি weak হৈ আহি আছিল হয় These unhealthy cells can also accumulate in other parts of the body like the liver, spleen and lymph nodes. T-all is found in both children and adults, but incidence decreases with age. Right? So, horolously gara so bahut besi effect kore. Hoine?
এইখিনি আমি গম পালো so how is TOL typically treated typical treatment for TOL is like that of any leukemia which includes chemotherapy and stem cell bone marrow transplant এইখিনি তো হয় typically right কিন্তু এইটো যেটো ট্ৰিটমেন্ট তো লোৱা হৈছিল যেটো এটা ডাঙৰ achievement হৈছে the recent treatment is a modification of chimeric antigen receptor or SAR যেটো কোৱা হয় the T cell therapy কোৱা হৈছে right so yet instead of using the CRISPR gene editing technique to modify the patient's immune cells the clinicians used a more precise base editing technique to alter donor immune cells right that's the magic of new technology new science ইয়াপা দেখা পোৱা গৈছে যেটো base editing technique to use কৰা হৈছে to treat this TOL cancer so এটা কি হয়নো base editing এনেকা আমাৰ মনলৈ আহিব পাৰে আৰু let me tell you এই CRISPR আদি কৰি এবোৰ previously হুদিছিলে UPSC হয়নে so চাওক আমাৰ যেটো DNA cells হয় আপোনালোকে নিশ্চয় জানে মই ইমান ভালকে নাজানো কিন্তু এনেকা ধৰণৰ হয় হয়নে so এইবিলাকে আমাৰ আচৰিত লাগে যেনেকে আমি কোমাই কোডিং কৰে আদি কৰি কিছুমান এপ আদি কৰি বনায় সো এইবিলাক আমাৰ হিউমেনৰ কোডিং হয় ৰাইট কাৰণ যেটো বেসিস আৰ দ্য ল্যাঙ্গুৱেজ অফ লাইফ আমি কেনকা হম আমাৰ কেনকা পারফরম্যান্স হ'ব মানে আমাৰ চুলিটো কেনকা হ'ব চকুখিনি কেনকা হ'ব মাতটো কেনকা হ'ব আমি কেনকে সার্ভাইভ কৰিম আমাৰ ইমিউন সিস্টেমটো কেনকা হ'ব সো ইটস অল ডিপেন্ড অন দিস 4 codes right এই চাৰিটা বস্তুবোৰ দেখিছেনে এটা এনেকা কোড থাকে a suppose a c g t এনেকা ধৰণৰ থাকে so 4 types of base থাকে এইবিলাকৰ ওপৰতে গুটে আমাৰ DNA টো ভিত্তি কৰি থাকে মানে adenine হয় cytosine হয় তাৰছত guanine and thymine right so these are the building blocks of our genetic code এইবিলাকে আমাৰ কোডটো build up কৰে right isn't it interesting মই ইমান সায়েন্সৰ মানুহ নহয় but যিখিনি আমি ওভাৰঅল জানিব লাগে এনেও UPSC আপোনাক একেবাৰে ডিপ নহুদে but overall আমি জানি থোৱাটো উচিত right কেনকা হয় কি কথা so this is about the basis right now just as the letter in the alphabet spell out the words that carry remaining meaning billions of bases in our DNA spell out the instruction of manual of our body right কেনকা হ'ব কি কথা গুটে হেৰিব so basically যেটো বেস এডিটিং কৰা হৈছে এই ট্ৰিটমেন্টটো যত কৰা হৈছে এইবিলাক যত এটা কোড আছিল হয়নে সো ইয়াৰ পৰা এটা কোড যত হে ধৰক সেলটোৱে কিবা অকমান গন্ডগোল কাম কৰি আছে ৰাইট কবাত হে মাল ফাংশন কৰি আছে সো বেলেকত নকৈ এই পাৰ্টিকুলাৰ বেসতে তেওঁলোকে এডিট কৰিব পাৰিব এনেকা ধুনিয়া এটা টেকনলজি আনা হৈছে right so Elisa had T cell leukemia a particular teenager kotha jar kotha ami pati aso te he asolte cancer to hoise jot a type of white blood cell destroys threat in the body Elisa were out of control right tero white blood cell to asolte he particularly kaam koribo pora nasle healthily so doctor used a base editing to engineer her therapy right a black zikhini code hoy amar base editing changes one letter in the genetic code it is anake c t d enake ase ta bo ekman code change kori ya dhorok belak eta bhorai dile right jite to bhorai dile kutte asote functioning to change hoy hibo hone so donor T cells were edited in 3 ways তেও জনে T cells দিছে যেটো donor area ঠিক আছে so it is healthy in nature DNA altered to resist chemotherapy right নহলে chemotherapy আসলে ভাল সেল খিনিও গুনিয়া হৈ পৰে markings removed to protect donor T cell receptor removed to prevent donor T cells attacking the body so T cell further modified to attack cancer and T cell rearmed with the new receptors itia modified T cells are able to destroy the cancerous T cells and that's a miracle right that's a massive achievement so this is about the base editing aru enaka dhৰণৰ প্ৰশ্নবোৰ you can expect right probable বহুত আছে so based on this topic a particular previous year prelims based question has been brought up ekhini UPSC a বছৰে হুদিছে 2022 দেখিছনে B cells আৰু T cells কথা আহিছে হুদিছিলে so এইবিলাক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে right
And our last topic is taken from the PIB Cousin 2022. And this particular topic is important from prelims perspective. Also at the same time, GS paper 2, international relations plus GS paper 3, security. So current context was the 6th edition of Indo-Kazakhstan Joint Training Exercise, Cousin 22, is scheduled to be conducted at Umroi, Meghalaya, right? Ita amar Bharat aru Kazakhstan teoloke joint military exercise eta koribo, training exercise eta koribo in Meghalaya, Umroi region, right? From 15 to 28 December 2022. So here, because it are bhalke sound, ami gom pam se joint annual training exercise with the Kazakhstan Army was instituted in 2016 as exercise Prabal Dostik, which was later upgraded to a company level exercise and renamed as Cousin in 2018. Aim of this exercise to build positive military relations, imbibe each other best practices, and promote the ability to operate together while undertaking counter-terrorist operations in semi-urban jungle scenario under UN peace enforcement mandate. Right. So this joint exercise will enable two armies to train, plan, and execute a series of combined tactical drills for neutralizing likely threats that may be encountered in UN peacekeeping operations. Practice joint. So best practice best practice exchange right? Aro exchange aro besi vibrant aro besi dynamic আৰু যেটো এই কাজেন্ট এক্সাৰসাইজ এটো সেন্ট্রাল এশিয়াত পৰে ৰাইট আমি এনেকৈ ক'ব পাৰিম যে আমাৰ ভাৰতৰ ৰিলেচন কেনেকে যদি কথা আহে উইথ সেন্ট্রাল এশিয়া আমি ক'ব পাৰিম যে কাজাকিস্তানৰ লগত আমাৰ জয়েন্ট মিলিটাৰী এক্সাৰসাইজ হয় আদি কৰি কথা আমি ক'ব পাৰিম অলৰাইট সো এনেকুৱা ধৰণৰ কাজেন্ট প্ৰিলিমছত বেছিকে সুধিব পাৰে বা যদি কেতিয়াবা সেন্ট্রাল এশিয়াৰ লগত ভাৰতৰ সম্বন্ধ কথা আহে তেতিয়া আমি ইখিনি মেনশন কৰিব পাৰিম ঠিক আছে And with this, our session to aji mante samapto hol. Thank you for watching this video. Aru apnalokor jodi kiba doubt ase ba kiba feedback dibo loga ase kindly amar comment section janabole napahoribo. Till then, bye.